Witajcie ponownie w satyryczny weekend w poetariacie. Przypominam, że czytam utwory z najnowszego rocznika satyrycznego 2022 pod tytułem Rubryka Satyryka, wydanego w Fundacji Poetariat. Joanna Słodyczka. Leń. Na tapczanie leży leń. Nic nie robi w noc i w dzień. Żona tople sparaduje. On na brzuchu posapuje. Żona kręci krągłościami, on wykręca się bzdurami. Nie zrzucił ubrania, bo mu się nie chciało. Nie rozsznurował butów, wigoru miał za mało. Nie przytulił kobiety, mówiąc, że jest za jasną. Odwrócił się na bok i znudzony zasnął. Śniło mu się, że w haremie przy seksie się trudził. Tak zmęczył się tą wizją, że aż się obudził. I może jeszcze kilka takich króciutkich fraszek, bo Asia pisze króciutkie, jak należy. Cóż, cóż, że panna ponętna i ciekawa świata, kiedy w AS Armandii całkiem nie kumata. Walory. Z lubością odsłaniała coraz więcej ciała. Chyba nic poza tym nie prezentowała. Niejedno zwykło zero za jedynką staje i przed światem wzrost wartości bezczelnie udaje. Łańcuszek kolesi. Zero przy zerze trzyma się szczerze. Na plotkary. W języku obrotna była, aż się w kłamstwie zapętliła. Plotkara. Płotka, przepraszam, płotkarka. Każdy sąsiedzki płot motywował ją do plot. Fraszka ornitologiczna. O, jedna z moich ulubionych. Z wiadomych powodów. Tokował przy niewiastach, zgrywał super pawia, byle tylko zapuścić dekoldy żurawia. Joanna Słodyczka.